Hello guys, wadidaw, wow, lihat guys, sudah banyak sekali hewan berkumpul di sini guys. Wow, mari kita kumpulkan semuanya guys, let's go. Oke guys, lihat di sini ada mobil guys dan di atasnya ada anak gajah. Wow, keren sekali. Bagaimana dia bisa naik guys? Wow, kita ambil guys, lihat. Ini adalah anak gajah guys, kecil sekali ya, lucu sekali guys, Alpen. Oke guys, kita masukkan guys. Wow, kita ambil mobilnya guys, keren sekali mobilnya. Lihat, ini adalah mobil truk guys, kita masukkan juga. Wow, lihat guys, kita di sini juga melihat ada zebra, kita ambil guys. Wow, keren sekali. Lihat guys, zebranya besar dan gemuk sekali guys. Kita masukkan. Wah, lihat guys. Di sini ada kucing juga guys. Wow, imut sekali ya. Kecil guys, warnanya kuning. Namanya cat. Oke guys, kita masukkan. Lanjut lagi guys. Wow, di sini ada rusa juga guys. Lihat tanduknya cantik sekali ya. Wow, ini adalah rusa guys. Deer. Oke guys, kita masukkan guys. Lanjut lagi guys. Wah, di sini ada jerapah juga guys. Lihat, jerapahnya tinggi sekali. Lehernya panjang sekali guys. Wow, corak di badannya juga bagus sekali. Giraffe. Oke guys, lanjut guys. Wah, di sini ada kura-kura guys. Lihat. Ada kura-kura berwarna hijau. Keren sekali. Bagus sekali guys. Wow, turtle. Oke guys, kita masukkan guys. Lanjut lagi guys. Masih banyak hewan di sini guys. Wah, di sini ini adalah hewan apa ya guys? Wow, kita ambil guys. Ternyata ini adalah cumi-cumi guys. Wow, siapa yang sudah pernah makan cumi guys? Wah, stingray. Oke guys, kita masukkan. Lanjut guys. Wah, di sini ada ibu gajah guys. Ah, keren sekali. Kita ambil guys. Wow, ini besar dan lucu sekali guys. Wow, lihat guys. Alpen. Oke guys, kita masukkan. Lanjut lagi guys. Wah, di sini ada macan tutul guys. Lihat, keren sekali dia. Kita ambil guys. Wow, corak di badannya juga bagus sekali totol-totolnya guys. Lihat taringnya guys. Wow, leopard. Oke guys, lanjut lagi guys. Wah, lihat guys, ini ikan apa ya? Besar sekali. Ternyata ini adalah lumba-lumba guys. Wow, dolphin. Oke guys, kita masukkan guys. Lanjut lagi guys. Wow, di sini ada ikan besar lagi guys. Apa ini ya? Ternyata ini adalah ikan hiu guys. Wow, keren sekali. Shark. Oke guys, kita masukkan. Lanjut lagi guys. Wah, yang terakhir di sini ada bintang laut guys. Wow, besar sekali ya bintang lautnya. Cantik warnanya. Wow. Starfish. Oke guys, hari ini kita sudah menemukan banyak sekali hewan. Thank you for watching. Bye-bye.